Ơ pơang kơ Khua Yang Adai, kơ Yêsu Khua kơ Jua, hăng kơ abih ƀing ta hmư̆ hrŏm sa čô hră hiăp hrơi anai. Hrơi anai, hrơi rơma amăng hrơi Khua Adai tal 20 thŭn A. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng Matthêô pô mơyang, črăn 22, glông 34 truh pơ 40. Hmư̆ hing Yêsu Khua pơkơđĭp bah khul ƀing Sađok, ƀing pơčơlah pơjơnum hrŏm. Anŭn sa čô nai pơtô tơlơi phiăn amăng ƀing gơñu tơña lông Yêsu Khua: Ơ nai, hơgĕt tơlơi prŏng hloh amăng tơlơi phiăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih amra khăp kơ Khua, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, hăng abih bơngăt jua ih, hăng abih tơngia ih. Anŭn yơh tơlơi pơtăn prŏng hloh, hăng tơlơi pơtăn tal sa. Tơlơi pơtăn tal dua kar kaĭ mơ̆n: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Abih tơlơi phiăn tơm abih ƀing pô ba hiăp Adai tơbiă mơ̆ng dua mơta tơlơi pơtăn anŭn yơh. Sĭt Khua Yang Adai ñu mă tơlơi pơtăn kơ ƀing ta, dua tơlơi pơtăn. Tơlơi pơtăn anŭn gơ̆ ta mĭn, ƀu hmâo anŏ tơnap ôh. Khăp kơ Khua Yang Adai, abih hơtai boh, abih bơngăt jua, abih tơngia ih, hăng khăp kơ gŏp kar ih pô. Samơ̆ tơ ta lĕ ta khăp kơ Khua Yang Adai, ƀiă ta lĕ tui anŭn, samơ̆ pran jua ta lĕ ƀu hmâo tui anŭn ôh. Ta nao sang duah, ta nao yơh, yua kơ tơlơi phiăn. Ta hmư̆ hiăp ama pơtô, ta pơđŏk hră hiăp Adai, samơ̆ anŏ boh yôm biă ñu ta djă pioh mơ̆, ta hơdip tui mơ̆, ta triang mơ̆ anŏ hmư̆ hiăp Adai pơ sang anŏ, ta triang mơ̆ pơƀut iâu laĭ hrŏm. Sĭt bruă anŭn tơ ta lĕ ƀu hmâo anŏ gun kian tơnap ôh, samơ̆ amăng sang anŏ ta, tơlơi ta pơtôm pơƀut, ta iâu laĭ hrŏm, ta hmư̆ hiăp Khua Adai, hăng ta iâu laĭ lĕ kơ huă asơi. Ƀiă đôč, ƀă ñu sang anŏ mă dưi pơƀut iâu laĭ hrŏm. Hăng laih dơ̆ng amăng pran khăp tơlơi pơtăn tal dua, Khua Yang Adai kiăng kơ ta khăp kơ tơdruă ta, khăp kơ gŏp ta, khăp kơ pô pơrơmut kơ ta, kah ta khăp kơ ta pô. Tơlơi anŭn tơdah kơ mơnuih ta anŭn ñu mă anŏ ñu tơnap biă, tơdah kơ pran jua ta anŭn pơthâo pơtrŭn ta pô ôh, pran jua ta anŭn prŏng đơi kơ ta pô, anŭn tơlơi ta lĕ ta khăp kơ pô areh kơ ta, khăp kơ pô ngă sat kơ ta, kah ta khăp kơ ta pô. Sĭt tơnap yơh. Sa ta tơkê kơnang kơ Yêsu Khua mơit jua ñu đah mơ̆ pơplih hơtai boh ta, plih pran jua ta, kiăng kơ ta thâo rơun, kiăng kơ ta thâo khăp bĕ kơ pô, kơ gŏp, kơ pô ngă sat kơ ta. Tơdah kơ pô ngă sat kơ ta anŭn, ta hmâo tơlơi ta hơneng mơ̆n, ta hmâo tơlơi ta bơngơ̆t mơ̆n. Dŭm bruă anŭn ta pơthâo pơyơr đĭ kơ Khua Yang Adai, ta pơthâo jao đĭ kơ Khua Yang Adai, kiăng Khua Yang Adai pap brơi kơ ta, hăng brơi kơ ta pran jua ta thâo khăp, ta thâo pap mơ̆n kơ dŭm pô ƀing ngă sat kơ ta. Hăng tơkê kơnang kơ Mĕ Maria, kiăng Mĕ Maria iâu laĭ pơgum brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo pran jua tơdu rơnang, hmâo pran jua thâo khăp, thâo pap kơ abih bang.